Non malom Dillai pen danglok Bokajan ahavar malom pardun ron pen raki ahormu pen danglok aron re pen kepon ahor kenep pardun ron apor ahut pini lethot ta Bokajan along Arunachal ahor carton 370 kenepdun longthu. Lasonsi isi arsikjit pen birta kelongdun ajok Borpathar Police Station OC UB Dipen Barua pen danglok staff atum pen chelangsi tovarpi kiri tarlip asai dengponlo. Bangso asai kedengbom apor ahut pini adap porphai 8 apor malom ihum NL 01 AE 0787 a-truck along kiri tarlip asai dengponlo. Bangso ahut truck arlo sini athoi la karthangsi longponlo. Bangso aphi kiri tarlip kepasik asai dengponthusi truck along pen Arunachal ahor mate Indian made foreign liquor mate thihek pen IMFL ahor longpon. Kelongpon ahor lake MC Dual number 1 abong kangthim carton 150, MC Dual number 1 cheteng abong carton 145 lapen MC Dual number 1 250 milliliter carton 75 an longpon. Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Borpathar thana angkang, NH 39, Khakarajan naka checking along lo. Lahenlo, Khakarajan naka checking ladak henlo. Nelitum kedamtang penang arni pen sitame naka checking, naka checking pu lapuson ke kaningje pon dolangsi. Jasemet nanglitum naka checking pu lahenlo, dak Khakarajan naka checking lo. Ladak keton kelang atum mate Borpathar police atum ajo anerlo keton kelang che-o-esi alanglitum chepaduk pen kedamtang 25 25 labangso chiklo, Therepo chiklo along Arunachal ahor nep ponlonglo, sita lapuson thakthaksi patumi lethot nep pon lapen pini lethot tame ako truck ihum plengthup lapuson Arunachal ahor. Kenep longchek ahor kadokave lakh 10 an anam doji lapen bangso along kacherapdun mate truck katevar abang pu Bihar State Motihari District Kalyanpur Police Station keparlo Siswa Basant amekar Jawahar Yadav asopo Muna Kumar Yadav aphan nep ingnang poncheklo pusi raikom saikhi pen pachini pon. চোৰাচালি সুৰা অবৈধভাৱে কঢ়িয়াই আনিছে। সেই খবৰটো পাই মই আৰু মোৰ লগত আমাৰ থানাৰ সন্নিৱিষ্ট খাকৰাজান নাকা চেকিঙত গৈ আমি নাকা ছেটআপ কৰিলোঁ। প্ৰায় 8টা 30 মান বজাত এখন ট্ৰাক NL 07 AE 0787 ট্ৰাকখন আমি প্ৰায় 370 কাৰ্টুন চেনী বস্তাৰ তলত ভৰাই অনাত আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। ছাৰ, ইয়াৰ লগত কাৰোবাক আটক কৰা হৈছে নেকি? অ, এজন আমি আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে মুন্না কুমাৰ যাদৱ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.